Lagarto águila, hoy es mi día de suerte. Un delicioso bocado se pasea despreocupado, cara de gato gato, miau. No tan rápido, amiga emplumada. ¿Crees que no te vi venir, lagarto águila? Vaya. Un gato astuto. Pero igual te atraparé, cara de gato gato, inténtalo. Salto ágilmente, lagarto águila, eres rápido. Pero mis garras son más veloces, cara de gato gato, esquiva y trepa a un árbol. Ahora, quien caza a quien, lagarto águila, suspira hoy no será mi banquete.